Peb noj mov. Peb tsib tug kaum ntsaj diav xwb, seb noj hauv lauj kaub qees ntsuav. Lub hauv lauj kaub ntawd mas twb yog tus yawm loj thiab os. Ho tus thib ob mas tau daim nplooj, ho tus thib peb thib plaub thib tsib mas los tes. Yawm loj hlub yawm loj lam qees tsaj diav pub rau haus kua. Teb Hmoob txom nyem tiag, leej twg pom mas nqa nyiaj tuaj hlub, xa nyiaj tuaj hlub. Tau plaub tsib tus ntsev mus tib lauj kaub kua, kua mas twb tsis nro, tshiab tshiab xwb. Phooj ywg koom siab mas yog peb koj, tsib leeg koom ncaj diav no yog. No peb cov phooj ywg koom siab mas. Ib tug txog kev tus kheev nkaus. No luav nce tsis tau. Ua mus noj noj tsis xyoob thiab na. Tus coj puav tus kheev nkaus, tus coj puav tus kheev nkaus. Twb laj tos lawv tso thiab. Yuav dhau, kab diav ua voog xwb peb. Noj cov ntsuag, peb tsis de nplooj qaub xaw. Ua cas peb de nplooj qaub xaw. Tsis hais rau cov peb tsev saib, neeg ntiaj teb pom tag huv si. Phooj ywg koom siab, tsib leeg koom ncaj diav. Ob tug tsov plaws mas yog wb. Txhob lam tso thuj tam muab lug nkauj yus tas tas paub ho. Ua cas yom? Nws paub thaum twg nws yuav nws thiaj paub tias yus tseem txom nyem ib txwm los no ua. Koj pom qhov koj zoo nraug twb tsis pom qhov yus txom nyem. Ib tsab diav mas peb leeg khaws ib txhij. Tsis muaj tij laug li kav mas qab kawg mas ces laj no qab li na. Sawv daws ne. Yog lawv qis viav ces noj li xwb. Txaj muag. Sawv daws ib txhij ib txhij rab diav xwb. Hmo twb yuav mus loo kawg peb tau pw lub niag tsev no, vov saud tshuav ob sab no mas nqa nrig xwb tag, twb yuav mus zoo thiab. Lawv luag heev.